Ravi de vous retrouver, chers téléspectateurs, et bienvenue dans cette nouvelle édition dans votre émission hebdomadaire Bibliothèque à votre fenêtre sur le monde culturel, votre fenêtre sur les dernières productions culturelles ou même intellectuelles qui sont apparues sur la scène égyptienne durant les derniers jours. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous avons un rendez-vous très intéressant avec cette œuvre intitulée Les Menottes. C'est un roman de genre de science-fiction, mais qui regroupe en fait des informations historiques très intéressantes, très importantes. Par exemple, les menottes, ce sont les fautes du passé. Ce sont les fautes ou ce sont les bracelets métalliques à travers lesquels est attaché Samah, l'héros de ces aventures mystérieuses de ce roman intitulé encore une fois Les Menottes. À travers même la magie de Phodo, on trouve que les victimes de Samah cherchent à prendre leur revanche, mais poussées par l'amour, poussées plutôt par la passion de sauver son amoureuse, son épouse, Samah essaye de prendre des missions presque impossibles. Ce sont des missions qui visent à corriger des événements fatals dans l'histoire du monde entier. Mais en même temps, on trouve que ces missions révèlent plusieurs informations historiques ou même révèlent les imaginations de l'auteur de cette œuvre, c'est M. Mohamed Abdelrazak. Et en même temps, on trouve qu'il y a une question très importante. Est-ce que Samah va réaliser ces missions presque impossibles? C'est ce qu'on va savoir après ce reportage, à travers notre rendez-vous, à travers notre rencontre avec M. Mohamed Abdelrazak. Le voodoo, plus rarement appelé voodooïsme, est une religion originaire de l'ancien royaume de Dahomey en Afrique de l'Ouest. Pratique occultée éclatée en multiples communautés, cette religion d'ordre cosmique, issue des cultes animistes africains, est toujours largement répandue aux Caraïbes et en Amérique. Elle se caractérise par la pratique de la sorcellerie sur des poupées à épingles. Ces poupées représentent les ennemis. Elles sont brûlées en espérant que ces ennemis soient maudits. Le vaudou est une sorte de sorcellerie noire où les gens se servent de fantômes et de djinns. Certains historiens pensent que le vaudou a été découvert en Afrique à l'aube de l'humanité. D'autres disent qu'il remonte à plus de 10 000 ans. Mais d'autres théories encore ont émergé affirmant que l'une des raisons de l'apparition de cette religion est l'occupation européenne de l'Afrique et le début de la traite négrière. Les Européens ont cherché à faire disparaître les croyances religieuses africaines pour mieux contrôler les peuples africains. Les Africains ont été terrifiés. Ils se sont réunis à maintes reprises pour modifier et développer le rite religieux. Malgré la diversité de communautés religieuses, ils ont mêlé les rituels et la religion a vu le jour sous sa forme finale. Le terme voodoo est dérivé du mot vaudon qui signifie esprit. Cette religion apparue aux Caraïbes s'est répandue et a couvert tous les pays d'Afrique, ce qui a contribué à son succès. Avec la propagation de la traite des esclaves, la religion s'est répandue jusqu'aux deux Amériques et s'est stabilisée à Haïti. C'est là où elle a gagné sa renommée de sorcellerie noire, capable de porter le mal. Avec l'apparition du vaudou à Haïti et dans les Caraïbes, il a commencé à disparaître de l'Afrique elle-même. Le vaudou dans le concept islamique est la sorcellerie et le recours aux démons dans le but de nuire à autrui. C'est une forme de polythéisme majeur.
Dans l'islam, le vaudou est considéré comme un héritage païen et polythéiste. Les polythéistes ne croient pas en Allah et ont recours aux démons pour atteindre leur objectif. Tout ceci est illicite et interdit conformément aux principes de l'islam. Le sorcier est puni, qu'il soit vaudou ou autre. Donc, chers téléspectateurs, nous sommes aujourd'hui, ou nous avons aujourd'hui un rendez-vous très important. C'est bien sûr cette œuvre intitulée Les Ménotes. Et comme vous savez, nous allons continuer avec notre invité, l'auteur de cette œuvre, M. Mohamed Abdelrazak, les événements, les dimensions de ce roman pendant cette édition. أعود إلى سحر الفودو، وهي أحد الملامح الخاصة بهذه الرواية أغلال. وعن طريق سحر الفودو يعني كما يقولون هو أحد أبشع أنواع السحر الأسود، استغلته ميلا بنت زوشا مع أخت زوشا الفتاة الروسية التي اغتصبت. أخت زوشا هي نيرفانا. استطاعوا الوصول والولوج إلى عقول هؤلاء الشباب الأربعة للانتقام لموت زوشا. تمام. سحر الفودو أصلا يعني من أصل أفريقي. تمام. سحر الفودو جه عليه وقت وحتى الآن يعني في أمريكا محرم دوليا. نعم. اللي بيتمسك وهو بيمارس سحر الفودو في امريكا بيعدم بدون محاكمه. بيعدم لانه عمل ذعر ورعب بين الناس غير عادي. نعم. ازاي انت بتقدر تقضي على حد وانت في مكان وهو في مكان؟ نعم. ازاي من خلال حاجات بسيطه. عندنا هنا الدجل بقى ومش عاوز اقول لك هات حته مش عارف من هدوم مين وممكن نعمل ايه. لا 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 لا، ده التاني عن طريق معتقدات راسخه في افريقيا ان هو هيدمر، يعني هيدمر. أنا بسلط الطاقة بتاعتي كلها اللي موجودة عندي وطاقة السحر كلها عليك. نعم. يبقى أنت هتدمر، يعني هتدمر. أنا ما استعنتش بكده بس، أنا استعنت كمان إن ده مع القدرات بتاعت المحركين اللي طبعا هنشوفها قدام، أو غير التكنولوجيا، الجزء بتاع دي لوما اللي هو رهبان التبت. دي جزئية تانية، ولكن دعني أتوقف عند هذا السحر. وكأن إيه؟ خطورة هذا السحر. بالظبط. السحر ده أنت بتبقى في مكان، يمكن شفنا أفلام أجنبية كتير اتكلمت عن الجزئية دي، بس لاحظ برضو إن جوه الأفلام الأجنبية قليل جدا لو اتذكر كلمة فودو. وكأن ده الاسم نفسه بيعمل رعب. نعم. فأنا اخترت ده بالذات لأنه مفيش تسليط للضوء عليه. نعم. مفيش تسليط للضوء عليه، أو يكاد يكون خلاص منسي، خلاص منتهي يعني. فكأني جمعت قوة، يعني كل القوة اللي موجودة في سبيل إهلاك سامح وشريك. نعم. أيضا من التقنيات التي استخدمها الضحايا للانتقام من هؤلاء الشباب الأربعة الفاسدين كانت وسيلة كهنة التبت. تمام. وكان هناك ما يسمى بالسر الأعظم. تمام. ما هي حكاية أو مغامرة السر الأعظم؟ هو السر الأعظم ده يعني أنا قريت عنه كتير، يعني إن أنت لما قدراتك البشرية أنت ما تعرفهاش. كتير مننا قوي ما بيكتشفش نفسه. لو اكتشفت نفسك أنت هتبقى إنسان خارق زي ما بيقولوا. نعم. إحنا ما بنستخدمش أستاذنا من قدراتنا غير 10% بس. تخيل انت لو القدرات دي ابتدت تعلى ووصلت ل 25 ل 50 ل 70%، انت ممكن توصل لحاجه اسمها الاي اس بي اللي هو المحركين، بانك تقدر تحرك اجسام من على بعد. نعم. بالطاقه بتاعتك وبالقدره بتاعتك. رهبان التبت اكتشفوا اكتشاف بسيط جدا، ان العناصر الغذائيه اللي بتخش جوه الجسم كل ما زادت العناصر الغذائيه دي، يعني بكميه الاكل الكتير اللي بتتاخد، بتقضي على الجزء الروحي او التسامي اللي جواك، وبتقضي على طاقه التفكير اللي موجوده. نعم. فهم ابتدوا يستعيدوا بايه؟ بانه هياكل الكفاف.
ما يكفيه، وابتدى يعيش جسمه في أجواء غريبة جدا، بدليل إن هم طلعوا فوق جبال التبت، طبعا معروفة هناك درجات الحرارة عاملة إزاي والجو عامل إزاي، وقعدوا في الكهوف هناك، وممكن يقعد مثلا مع نفسه كده ومركز في حاجه، ممكن تعدي مثلا ساعه او اتنين وهو مش هنا خالص. اللي الناس يقول لك ده بيلعب يوجا، لا لا لا، هو بيبقى جسمه موجود قدامك ولكن طاقه عقله كلها هو موجهها في مكان تاني، وبيقدر يعمل حاجه عايزها بكل بساطه قوي من توجيه قدراته العقليه دي. نعم. فالسر الاعظم يعني انك تقدر توصل لاعلى قدرات بشريه عندك. نعم، ليس هو التحكم في جسمك الخاص، ولكن هو التحكم في الآخرين. بالظبط، انك تقدر عن بعد. ما هو انت تحكمت في جسمك بقى خلاص، انت وصلت. ما بعد ذلك هو الاخطر، انت هتقدر تتحكم في التاني، وده اللي خطر جدا، ده اللي خطر. انا ازاي اقدر اتحكم فيك واخليك تعمل اللي انا عايزه، اخليك تقوم وتعمل، هيقول لك ده تنويم مغناطيسي، لا ده اخطر، ده اخطر بكتير جدا، وكاني خدت عقلك عندنا وانا اللي بلعب فيه وانا اللي بعمل كل حاجه، وبحركك زي ما انا عايز، كاني حطيت عقلي جوه جمجمتك انت وخليتك انت تتحرك زي ما انا عايز. هناك يعني في جزء طبعا فانتازي شويه. نعم، في جزء فانتازيا، ولكن في جزء حقيقي. يعني على سبيل المثال الصيام في الإسلام ما هو إلا مسألة أن هناك روح وجسد. تمام. فعندما يعني يطغى هذا الجسد المصنوع من أو المخلوق من الطين على الروح، فالروح بتكتم، الروح لا تستطيع أن تسمو إلى السماء أو تسمو إلى العلياء. عملية ميزان. أدي روحك وأدي جسدك، مين هيعلو فوق التاني؟ نعم. وعن طريق الصيام تستطيع أن تسمو، شهواتك هتخلي الكفة بتاعت جسدك نعم طهر. نعم. وتخلي الكفة دي خلاص. للأسف يعني هناك هذه هي للتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، ولكن هذه التقنية تم استخدامها عن طريق ميلا بنت زوشة وأختها من أجل الوصول إلى تحقيق مآرب الانتقام. Les racines de la science-fiction remontent à la science des mythes ou la mythéologie. Les prémices de la science-fiction apparaissent dans Histoire véritable de l'écrivain Lucien de Samosate au IIe siècle, ainsi que dans certains contes des Mille et une nuits. Le roman Le coupeur de bambou, dans le folklore japonais au Xe siècle après Jésus-Christ, et quelques œuvres d'Ibn al-Nafis au XIIIe siècle après Jésus-Christ. Les Voyages de Gulliver, publiés en 1726 et écrit par l'écrivain anglais Jonathan Swift, est l'une des premières œuvres de science-fiction. Il y a aussi Microméga de l'écrivain et philosophe français Voltaire, de même que Somnium de Jonas Kepler. Isaac Asimov et Carl Sagan l'ont considéré comme le premier roman de science-fiction. Dans ce roman, Kepler essaye de diffuser la doctrine copernicienne en détaillant la perception du monde qu'un observateur aurait depuis la Lune. Un autre exemple est Les Voyages souterrains de Neil Klims, un roman écrit par le Norvégien Ludvig Holberg. Il y a aussi Frankenstein, publié en 1818 par Mary Shelley. L'auteur anglais de science-fiction Brian Aldley l'a considéré comme la première œuvre de science-fiction. Après l'évolution du roman au XVIIIe siècle, en tant que forme littéraire, les œuvres de Mary Shelley sont apparues au début du XIXe siècle comme Le Dernier Homme, ce qui a permis de déterminer la forme des romans de science-fiction. Peu de temps après, Edgar Allan Poe a écrit un roman sur un voyage vers la Lune.
De nombreux exemples de ces romans sont apparus tout le long du XIXe siècle. هناك أيضا غير سحر الفودو هناك كما نقول 5 أشياء أو 5 مهمات مستحيلة، ولكنها مهمات أشارت إليها نيرفانا على سامح وشلينكو من أجل تغيير مجريات الأحداث في الماضي بهدف فك الأغلال عن منال والأب دوروف. أول هذه الأمور كان الطاعون الذي قتل أو أفنى ثلث سكان أوروبا ونصف سكان الصين في كما ذكرت 1347 ميلاديا. هل نجح الأولاد في تحقيق تغيير مجريات أحداث التاريخ؟ طيب قبل ما نتكلم في النقطة دي تسمح لي أتكلم في النقطة بس سريعة. نعم. ليه 5 مهمات؟ ليه مش 4؟ ليه مش 3؟ اشمعنى 5؟ لو حضرتك لاحظت هتلاقي 5 يعني قيد. نعم. يعني وكأن 5 هي أغلال. كل ما هتنفذ مهمة أنت هتفك جزء من الحلقة اللي موجودة حوالين رقبتهم. نعم. فكأن أنا اخترت 5 مهمات وتصادفت سبحان الله مع ال5 أخطاء، ومن هنا جات لي الفكرة. ما حدش هيقدر يغير التاريخ، لأن لو اتغير التاريخ يبقى الدنيا كلها اتغيرت، يبقى الكون كله اتغير، يبقى هنعيد حياتنا من أول وجديد. نعم. لكن أنا اخترت صعوبة المهمة اللي قالتها لهم عشان نوع من التعجيز. نعم. غير لي المهمة دي. طب إيه المهمة؟ أول مهمة عندك الطاعون. نعم. طب ده موت فعلا، ده خلاص دول انتهوا. نعم. بس أنا بقدراتي أنا هقدر أرجع كل حاجة، وكأنها بتخدعهم. وريني هتعملوا إيه؟ طب أنا هعمل إيه في مرض الطاعون؟ اللي أنا حاولت إن أنا أبتكره، أنا كنت ممكن أذكر ال5 أخطاء ورا بعض وخلاص. نعم. لكن أنا عملت بكل خطأ مهمة، وما أقدرش أقول لحضرتك أنا تعبت قد إيه. نعم. لا، ومن الواضح أيضا أنك يعني حاولت إثراء معلومات القارئ بالظبط عن طريق أنك تدخل إلى التاريخ وتقدم نماذج وكيف تربطها بالحاضر. ودعني أقول لك أمرا في غاية الأهمية، ألا وهي أن هناك حكمة في يعني في منتهى الحكمة في منتهى الحكمة، أو الحكمة في منتهى الجمال، هي أنك لا تستطيع أن تغير أخطاء الماضي، ولكن يمكن أن تغير الحاضر لأجل مستقبل أفضل. بالظبط. بالظبط. في نقطة في الجزء بتاع مرض الطاعون، لو حضرتك اكيد طبعا حضرتك قريت وهعرف رايك اكيد بعد الحلقه. وهم على السفينه، انا دايما كنت بختارهم حطاهم هي جوه الحدث. نعم. يعني هم من نفس الشخصيات. نعم. وكانوا بنفس اللبس، بنفس العصر، بنفس القوه، بنفس نعم. الشخصيات. فك لي اللغز ده. هم على السفينه كان هيشاور ازاي للسفينه الثانيه اللي جايه علشان يبلغهم ان هنا في مرض. نعم. عن طريقه السيمافور. انا اصلا كنت مساعد قائد، واخد شاره اسمها الشاره الخشبيه، مساعد قائد كشافه. نعم. على مستوى جمهوريه مصر العربيه، كشافه بحريه. نعم. فكان عندنا طريقه اسمها السيمافور. السيمافور دي عباره عن طريقه بالاعلام، لما بنبقى مثلا في مكان وما عندناش اي تكنولوجيا، اقدر اشاور بيها لسفينه ثانيه جايه تعرف اتجاهاتي ايه، تعرف انا مين، وكانها لغه وكانها شفره. نعم. فانا حبيت احط جزء من ده اوظفه في قلب دوت. فكأن انت بتاخد من حياتك اللي انت عشتها جوه كمان القصه. فيمكن اغلال من الروايات اللي هي ارهقتني، لان انا ما كنتش بجمع جزء وخلاص، لا انا بجمع حاجات خاصه بي انا، وخاصه بعملي، وخاصه هنا وهنا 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 وهنا، بحيث في الاخر اطلع عمل يرضي القارئ طبعا قبل ما يرضيني. نعم. اولا نتوقف امام شخصيه سامح. والحب قد يصنع المعجزات. قد ليس دائما، ولكن قد وقد يودي بحياة الإنسان في سبيل الحب، خاصة إذا كان حب مخلص. دعني أتوقف أيضا عند ملمح من سامح، وهو أنه قد تغير
سامح إلى حد ما قد تغير. ليس سامح المستهتر، ليس سامح الذي كان لديه النعم وكان مستهتر حتى بحياة الآخرين. تمام. وبحب الآخرين. لأنه اتحط تحت ضغط. أي إنسان بيتحط تحت ضغط معين شخصيته بتتغير كل يوم عن التاني، بل كل ساعة عن الساعة اللي قبلها. هنا الضغط كان صعب جدا عليه. ده ضغط نفسي رهيب. الضغط النفسي بيكون أصعب كتير جدا من الضغط البدني. نعم. لما أضغط عليك في جسمك أنت في حاجة معينة وأعذبك أنت هتستحمل. نعم. ولكن عذاب حد بتحبه بيكون العذاب هنا أكبر. دليل الأم لما بتلاقي ابنها تعبان هي بتتعب مع تعب ابنها. بدليل ممكن ابنها يخف بعد كده هي ترقد. ليه؟ لأنها كانت عمالة تشيل جواها وما بتبينش. فسامح طول الأحداث هو عمال ياخد ضربات ويستحمل ويتغير في الشخصية عشان خاطر مين؟ منال اللي هو النيل. ويا ريت في الآخر قدر إن هو ينولها. يا ريت كان هو يتمنى ده وقرر إنه يخوض الأخطاء دي كلها وماشي مش مشكلة، بس إن أنا أنول في الآخر الكنز ده، وكأن منال هي كنز هو عايز يوصل له. Malheureusement, nous devons nous arrêter pendant cette édition, mais je dois vous promettre, chers téléspectateurs, que dans la deuxième édition de cet ouvrage intitulé Les Menottes, nous allons savoir ensemble quelles sont les aventures qui attendent les héros de ce roman. Donc, il ne me reste que vous dire à tout à l'heure. Donc, chers téléspectateurs, actuellement, vous avez un rendez-vous très important avec un de nos invités, mais cette fois-ci, ça sera un lecteur qui va vous montrer des idées très intéressantes à travers un livre qu'il a choisi. Donc, je dois actuellement vous laisser plutôt avec ce lecteur. Hay Ben Yaqzan est un livre philosophique. Avicenne était un philosophe qui a écrit plusieurs livres. Il était aussi médecin. Les universités étudiaient ses livres dans ce domaine. Mais il était connu pour sa philosophie islamique. Il a occupé un certain nombre de postes. Il a travaillé comme ministre, enseignant et savant. Il changeait toujours de place. Un jour, il était ministre, un autre, lorsque le calife se mettait en colère contre lui, il le transférait. À l'époque où il a écrit le livre, il était enfermé dans la forteresse d'Hamadan. Donc, chers téléspectateurs, avant de vous quitter, je dois vous inviter à jeter un coup d'œil sur le box-office, sur les dernières évolutions en ce qui concerne le marché des livres, en ce qui concerne plutôt les livres les plus vendus, les plus achetés sur le marché international ou même sur le marché national.
Malheureusement, le temps passe très vite, mais comme d'habitude. Avant de vous quitter, je dois vous rappeler, chers téléspectateurs, que vous pouvez nous suivre à travers Facebook/bibliothèque. Donc, vous ne devez pas rater de nous suivre à travers le Facebook. Au revoir.